ini bersyukur. Nah, ujar Tuhan di dalam kitab Kifayatul Atqiya, baca aja setiap pagi dan sore 3 kali. Apa? Nah, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Bila dibaca itu jar Tuhan 3 kali, ikam baca pagi wahai Adam, ikam ku kategorikan orang yang bersyukur atas nikmatku. Artinya kadada orang nama amalakan ini pacangan apa? Pacangan kabangkrutan dalam hidupnya. Karena Allah berfirman la in syakartum lazidannakum. Jadi amun kita nih hendak nikmat Allah ini bertambah, kada mau berkurang apalagi bangkrut, nah tetapkan diri kita ini menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kayak apa caranya? Di antaranya ujar Tuhan lawan Nabi Adam dan untuk kita semua, amalakan pagi sore 3 kali. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Nah, ini ada itu di Wirdul Latif, rasanya ada itu. Jangan salah, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Kita ini kadang-kadang lah mentafsiri Quran ini salah, dalam tanda kutip. Kan kayak ini firman Allah, la in syakartum lazidannakum. Bila ikam bersyukur jar Quran ini harga mati, kada ingka irih aja bang harga mati. Firman Allah ini harga mati bila orang itu selalu bersyukur, berpotensi la azidannakum, ditambah-tambah Tuhan nikmat ini. Jadi kendaraan untuk menambah nikmat Allah ini kada 2, kada 3, kada 4, sabuting aja kendaraannya, kendaraan syukur. Jadi bila kita ini berbuat di kendaraan syukur, la azidannakum, nikmat Tuhan ini kada akan berkurang, malah bertambah. Nah, orang yang bersyukur ujar Quran la azidannakum, tetapi berbalikannya wala in kafartum, jika ikam ingkar atas nikmatku, rasa kayak kada dapat nikmat aja, rasa kayak kada nyaman aja hidup nih. Nah, kafartum, apa yang terjadi? Inna azabi lasyadid. Nah, jadi bila orang ini nang ingkar terhadap nikmat Allah, itu bukan berkurang hartanya, kadada Tuhan. Kalau bertambah itu memang orang yang bersyukur, tetapi kalau orang yang kufur nikmat, bukan lantas berkurang hartanya. Si anu tu pangjar kada penyembah yang berduit ha, memang Allah kada menjanjikan orang yang kufur nikmat itu hartanya berkurang. Si anu tu pangjar kada suah puasa Ramadan sihat taros, memang Allah kada menjanjikan orang yang kufur terhadap nikmat Allah berkurang hartanya. Silakan bertambah duitnya, bersihat awaknya, benyaman hidupnya, silahkan orang yang kafir terhadap nikmat Allah ini. Tapi tunggu karena ini pasti harga mati. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Hartanya yang bertambah, awaknya yang bersihat, hidupnya yang benyaman, akan menghantarkan jiwa raganya ke dalam azab Allah yang bersangatan pedih. Hadangi hak minta. Jadi jangan kena bilanya bersyukur bertambah, bilanya kufur berkurang kada kaita. Jadi jangan pina terlena kita lawan harta yang bertambah, lawan kehidupan yang makin benyaman, sementara ibadah kita kada seimbang. Jangan-jangan ini adalah istidrak dari Allah. Buktinya syukur kita kada seimbang, apalagi kurang. Berarti nang didatangkan Tuhan ini hendak menjuhud kita untuk menemukan azab Allah nang bersangatan pedih. Mudahan ini bisa kita paham. Kita ini amun hakun tapakur tentang nikmat Tuhan nih, apa nang ada diberi Tuhan kita nih. Cuman kita nih kadang-kadang berpikir nang arah nikmat tuh berduit. Padahal nikmat sihat inilah
kadada kawa diukur ditimbang lawan duit. Nikmat sehat pian nila amun sihat 3 menit lagi nasi itu na basi, tapi pian sihat nyaman dimakan. Basinya tak ke dalam parut. Kenapa? Karena pian sihat. Pian biar guring ditikar rabit, amun awak sihat mengaruh. Tapi amun awak kada sihat, biar makanan sing nyamanan pahit. Biar duit sing banyakan guring di alga nang sing kadalan, tatap tunggang lahai. Kenapa? Sihat kada. Oh, jadi nikmat yang paling besar ini sebenarnya setelah iman dan Islam, setelah menjadi umat Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah nikmat sehat. Lihat ketika orang sakit, ada baharaga lagi duit lah. Ada lagi ulur tarus. Dia orang operasi dulu pian nah. 40 juta. Oh nah kada karasaan lagi sedin menghitung kabatannya. Nah, umpama 10 juta berarti 4 kabat. Nah, 4 kabat. Kalinya kada sehat, operasi pulang jar dokter karena di sini pulang muncul penyakit pian 50 juta ini. Nah, kita jual pulau rumbia. Kita sandakan rumah. Ayo pian. Kada ada harga lagi harta. Apalagi mati. Jadi kita ini biar kada sehat juga tapi hidup. Ini adalah impian miliaran manusia yang sudah ada di alam barzakh. Amun hendak bersyukur, tapi kita banyak membaca aja walau 3 kali pagi sore. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Pian maikat nikmat itu supaya baanak pinak. Dan nikmat pian itu kada akan pernah hilang. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, jadi bila orang nila kelihatan kadapan syukur, itu menandakan jiwanya buruk. Jiwanya ini rusak. Wa suhbatul ahmaq, selanjutnya bakawan naun orang bodoh. Suhbatul ahmaq nih, orang bodoh. Nang kayak apa bodoh ini? Wahwa ahmaq wa di usyai'i fi ghairi mahallihi ma'al ilmi bi kubhihi, yaitu meletakkan sesuatu si orang bodoh nih pada bukan tempatnya, sedang dia tahu dengan keburukannya. Ini nah tahu aja bahwa mengaji itu penting. Kada akun tulak ke pengajian, jangan dikawani lagi. Karena suhbatul ahmak, napa ujungnya? Syu'mun ay gairu mubarakin. Kita hidup kada bebarakat. Kada berberkat. Itu kenapa kota Makkah itu, ini hebatnya kita orang Indonesia, apalagi kita orang Banjar, minat ibadah ini luar biasa. Berapa antri haji tahunnya ini? Pon 20 tahun antrinya aja biar. Ini sudah beisian kursinya nih 20 tahun antrinya aja. Ayo kita ini antusiasnya untuk beribadah. Coba ke Bali adalah antri. Karena di Bali kan ada beribadah, melihat orang bersalur singkat suara. Ayo pian. Ini ibadah kita orang Banjar. Adalah antri Singapura misalnya, ada antri. Tapi ke Makkah, Masya Allah, luar biasa. Kenapa demikian Makkah ini jadi kayak itu? Karena berberkat. Di mana dalilnya? Allah berfirman merancak kita bulan Rajab mendengar guru-guru mawali pembicaraan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, berberkat. Jadi kita ini biar banyak duit amung berberkat, hebat. Ini udah sedikit karena berberkat.
Nah, mengawani orang nang selalu meletakkan sesuatu yang bukan pada tempatnya, padanya sadar keburukan itu, tapi tetap kada iya gawi. Nah, orang itu ahmak, jangan berparak pian. Karena ujungnya adalah syu'mun ay gairu mubarakin. Bakawan non orang bodoh itu menyebabkan kita kada berberkat. Dan jadi kita harus menyurtir juga ini bergabung lawan kakawanan. Lihat kakawanan ini dulu kayak apa, ini antusiasa kepada kebaikan, padahalnya tahu bahwa itu buruk amun kada digawi, tapi dikarasinya aja kada menggawi. Berarti amun kita berkawan lawan inya, kita sama antar kehidupan kita nol dari barakah. Dan baik kita berkawan kayak ini nah, nyata ini udah kada nang bodohnya. Kenapa? Karena tahu menempatkan sesuatu memang pada tempatnya. Kaina pian batung gigihan, pian mencari pengajian kaina. Kamana kaina. Mudahan kita selalu dalam bimbingan dan rahmatnya Allah. Jadi kita ini nah pelajaran pada pertemuan kali ini, hati-hati bakanalan. Hati-hati. Karena bisa ini nah gara-gara persahabatan lawan pulan itu kita kehilangan berkah dalam kehidupan. Sinul khasiat rahimakumullah. Kamaruya kamarawat Tabrani an Busyair atau an Bashir, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dari Busyair annahu sallallahu alaihi wasallam qol, Nabi bersabda, apa jar Nabi? Isrimil ahmaqa bikasril hamzah i warra ri, isrimil ahmaqa ai iqta uddahu, putus kecintaan daun orang nangka ini. Jadi jangan tapi japian bakawan tapi tolong amun kada kawa juga kada bakawan, tolong di hati jangan meletakkan cinta lawan inya. Mintu-mintu aja artinya iqta wuddahu, putus kecintaannya. Kenapa? Wal makna, maksud makna dari hadis Nabi isrimil ahmaq ini ay iqta wuddahu la tusahibhu likabhi halatihi, jangan engkau bersahabat dengannya karena jahat parangainya. Jadi bila orang tu jahat parangainya, jangan bakawan, jangan bakawan kita. Li'anna tibaa suraqatun, karena tabiat perilaku ini suraqatun, bisa mencuri, bisa mencuri. Waqad yasruqu tabu'uka waqad yusraqu tabu'uka minhu, dan kadang-kadang dicuri tabiat engkau darinya. Jadi kita bakawan ini nah amun imun kita kada kuat, imun kada kuat, kayak apa menguatkan imun ini ya? Satu, kita harus di tempat kebaikan. Maka ini nah, ini menguatkan imun nih. Dua, kita harus banyak wiridan, banyak wirid. Nah wirid nih menguatkan imun. Lihat kakanakan nang imunnya itu kurang, padahal si kakanakan nang saikung salismaan ini nah memaraki kakanakan nang ini kada ada bedihat inya supaya ini terjangkit salismaan. Tapi karena inya bakawan dan nang kawan nang kada salismaan imunnya ketika itu turun, umpat bulik ke rumah salismaan. Ini nih. Nah bisa aja kita ini takawan lawan orang jiwanya ini penjina misalnya. Inya kada ada anak manularakan kita supaya berjina, tetapi karena kita ada kecintaan lawan inya dan kita bersahabat lawan inya, satu ketika kita ada keinginan untuk melakukan perjinahan. Kita ini bakawan lawan seseorang, kita kada tahu ini mengkonsumsi narkoba, kada tahu.
Dan ini kan ada niat hendak supaya kita ini mengkonsumsi narkoba juga. Tapi karena kita bakawan dan imun kita kurang ketika itu, satu ketika kita bisa ada berkeinginan untuk mengkonsumsi narkoba itu. Jadi perilaku kita nang buruk ini kadang-kadang tertular lawan lingkungan kita, tertular lawan kakawanan kita. Nah, ini jadi hati-hati benar kita nih. Pas imun kada kuat, ada seorang abid, ini kan bahari itu bilanya orang ini bagalar abid itu di dalam guha, di dalam hutan, di dalam gunung beribadah 1000 tahun dulu. Jadi bilanya pas sudah 1000 tahun, 1000 bulan mintona. Kan kita ini umat Rasulullah ini cukup berjumpa malamnya Lailatul Qadar, kita beribadah khairun min alfi syahrin. Ini untuk umat Nabi Muhammad, untung benar kita. Kadang mutlak kita harus melihat sungai baku, kadang perlu melihat pohon niur sujud atau langit balah, kadang perlu. Pokoknya bila kita saban malam ada ibadah malam itu Lailatul Qadar, maka ibadah kita nang dilakukan itu lebih baik dari 1000 bulan. Nah, abid bahari amun kada sampai 1000 bulannya beribadah, kada galar abid lagi di masyarakat. Jadi abid ini beribadah sudah 1000 bulan, keluar dari ibadahnya. Lalu karena orang ini terkenal sudah beribadah dan sudah cukup 1000 bulan, pas sidin hendak bermalam, dibukakan orang lawang. Nimbah dibukakan orang lawang, padahal abid nang di zaman sebelum Rasulullah. Bermalam dijamu orang, dihormati orang, abid bang. Jurang alhamdulillah pian masuk ke rumah kami, mudahan kami berberkah berataan. Baya sudah isuknya hendak melanjutkan perjalanan, maka hendak berjina sidin. Bingung sidin, hendak mau ditatang hati. Lalu munajat sidin lawan Tuhan, apa Tuhan? Ulun 1000 bulan kan udah tak pikir hendak berjina. Baya bermalam di rumah orang itu nah, maka ulun hendak berjina. Ujar Tuhan, itu asalnya rumah itu pernah melakukan perjinahan dalam rumah itu, pernah melakukan perjinahan dalam rumah itu, mungkin dijual, ditukari oleh orang ini. Tak guring di situ, maka menjangkit kejahatan itu. Padahal sudah 1000 bulan beribadah. Bayangkan lawan kita, bakawan lawan maling, satu ketika bisa terjangkit karena kita pun imun ini kurang, hendak mencuntang juga. Apalagi akhir zaman ini. Pian nilah tuh bakawan lawan kakanakan, karena digauli ini kakanakan, nang mestinya kau menyambat pisang deh, itu pian icang. Padahal si kakanakan ini kadang menyuruh pian menyambat icang, dengan sendirinya pian akan icangnya jar. Padahal kau aja menyambat makan pisangnya, hendak kayak pian ya. Padahal kau aja menyambat behira. Kenapa? Karena pergaulannya lawan kakak. No, ini pergaulan. Makanya ujar Nabi, anil mar'i la tas'al wasal qarinahu fa innal qarina bil muqarani yaqtadi au kamakal. Ikam jangan betakun gawian si fulan itu kayak pak. Jangan ditakuni. Ini bisa kada mengaku. Tetapi wasal qarinahu, pertanyakan siapa kawannya. Bila kawannya itu maling, kada bertahan ini, minimal panadah. Painal qarina bil muqarani yaqtadi, karena orang mengawani dengan nang dikawaninya akan yaqtadi, akan menurut atau mengikut. Nah kayak pian nih, takawan orang pangulir menuntut ilmu, pacang ada turun. Mudahan kita selamatan berataan, mudahan anak-anak kita nih berataan dipelihara Allah dari persahabatan-persahabatan yang buruk, dari persahabatan-persahabatan yang jahat. Hendak nyaman baik bakawan Quran, kada betah menyesatakan.
buka Quran nang kita sudah berumur nih, nang kayak apa kata halang kata bujur kah, kelas kita tetap diberi Allah pahala dan ganjaran. Kada batah menyesatakan. Nah, khasiinul khasiat rahimakumullah. Kita teruskan lagi. Makanya di Maulid Al-Habsyi itulah doanya, waj'alna ya rabbil hisnil hasin min jami'il balaya. 3 kali kalau nang itu tuh. Nah, apa gerang hisnul hasin itu? Iya, bahasa kedokteran imun, daya tahan, supaya kita ini ada daya tahan, ada imun dari bala, sehingga bisa sabar, sehingga bisa ridha. Minta namun kita nih lah kada banyak wiritan, kita akan umpat terseret dengan keburukan zaman. Na'udzubillah min dzalik. Warawat Tirmidzi an Ibni Umar an Ibni Amrin anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qol. Nah ini nah, perhatikan hadis Nabi nah. Dari Imam At-Tirmidzi, ini termasuk hadis sahih. Karena ini Imam Tirmidzi ini termasuk bagian dari kutubus sittah. Dari Ibnu Amrin anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qol. Nabi bersabda, khoslatani, 2 macam, mangkanata fihi, siapa nang beisian 2 macam ini menjadi perilakunya, menjadi tabiatnya nang 2 macam ini, katabahullahu syakiran sabira, Allah tulis lawan orang ini sebagai hamba nang bersyukur, sebagai hamba yang bersabar. Syukur jalan ke surga, sabar pun jalan ke surga, sama aja. Jadi tasarah Tuhan ini. Yang penting apabila kita punya nikmat menjadi hamba Allah yang bersyukur, apabila kita punya penderitaan menjadi hamba Allah yang bersabar. Sama jalan ini untuk menuju surganya Allah, baik lewat kendaraan syukur atau lewat kendaraan sabar. Nah ini ditulis Tuhan menjadi hamba Allah yang bersyukur lawan yang bersabar bila 2 hal ini ada dalam perilaku kita. Nang kayak apa nang 2 hal ini? Nah, kemudian sambungan hadis Nabi lagi, wa man lam takuna fihi, siapa 2 hal ini inya kada beisian. 2 hal ini hamba Allah ini tidak mempunyai, lam yaktubhullahu syakira wala sabira, Allah kada tulis lawan orang yang kada punya 2 hal ini menjadi hamba Allah yang bersyukur dan bersabar, walau inya beribadah siang malam, tapi inya keluar dari areal menjadi hamba Allah yang bersyukur, keluar dari areal menjadi hamba Allah yang bersabar. Bila 2 hal ini kosong dalam tabiatnya. Nah, sambungannya, man nadhara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtada bihi, siapa memandang pada urusan agamanya kepada orang yang lebih tinggi dari inya, lalu inya mengikuti dengan orang itu. 1. Jadi inya kalau urusan agama selalu memandang lawan orang yang lebih tinggi dari inya. Ini urusan agama. Wa nadhara fi dunyahu ila man huwa dunahu, dan dia memandang urusan dunia kepada orang yang tak bawah dari inya. Pahamidallah, karena memandang yang tak bawah dari inya urusan dunia, dia bersyukur kepada Allah ala ma faddalahu bihi alaih, atas karunia yang diberikan Allah kepadanya atasnya. Katabahullahu syakiran sabira, Allah tulis lawan inya menjadi hamba Allah yang bersyukur dan bersabar. 1. Nang kadada ini pang, waman nadhara fi dinihi ila man huwa dunahu, siapa memandang urusan agama kepada orang yang lebih di bawah dari inya. Wa nadhara fi dunyahu ila man huwa fawqahu, tetapi kalau urusan dunia inya memandang kepada orang yang di atasnya.
fa'asafa alama patahu, maka dia ini kecewa atas apa nang dia luput dari dunia itu. Lam yaktubullahu syakira wala sabira, Allah kada menulis lawan orang itu menjadi hamba Allah nang bersyukur dan bersabar. Nah kayak ini nah, bilanya dua hal ini nah, jadi hamba Allah bersyukur, jadi hamba Allah bersabar. Bila memandang urusan agama selalu nang hibat pada inya, bila memandang urusan dunia selalu nang di bawah pada inya, ini orang nang ditulis Allah bersyukur dan bersabar. Tetapi sebaliknya, bila memandang agama ini selalu nang di bawah pada inya, tapi urusan dunia inya selalu mencangangi orang nang tinggi pada inya, maka nol, Allah kada menulis inya di diwan menjadi hamba Allah bersyukur dan bersabar. Kita nih sembahyang, udah sembahyang manjar baik juga sembahyang kita nih, jangan kada bang nah mencangangi nang kada sembahyang. Kan sembahyang urusan agama, kalau nah mestinya cangangi kita nih sembahyang, cangangi orang nang sembahyang berjemaah, sehingga sembahyang kita ini rasa kurang aja. Ada kita ini terbalik, baik jujur aku membaca Yasin, orang sebelah tuh bang ada terbaca Yasin. Tabiatnya bila urusan agama hingga nang kurang pada seorang. Ini tabiat bila dilanjutkan sampai ke mati. Jangan dicari kita ini di diwan orang yang bersyukur kepada Allah. Baik jujur aku menuntut ilmu. Si anu tuh bang kadang menuntut ilmu lalu memandang seorang baik juga menuntut ilmu, padahal seorang duduk di palatar. Mestinya pandang lawan orang yang duduk kalanggar. Baik juga aku akan mendengarkan dia di kalambu. Si anu tuh bang kada akan mendengarkan lalu urusan agama hingga nang di bawah. Ini kita baca carian ada nusianya nang ini. Orang tabiat kita ini bila urusan agama selalu memandang tingkatannya yang lebih tinggi dari kita. Bila hendak menjadi hamba Allah yang bersyukur. Tetapi amunnya memandang dunia, amun urusan agama kayak itu tadi. Baik jujur aku membaca Yasin, biar seminggu sekali si anu tupang ada suah lalu-lalu kan orang pandang nang orang saben malam membaca Yasin. Ini urusan agama. Tapi bila urusan dunia, seorang besi sabida motor udah hingga mencangai orang nabi si motor pickup. Urusan dunia nangka tinggi. Mestinya kita ini amun hendak menjadi hamba Allah nang bersabar, hendak menjadi hamba Allah nang bersyukur, urusan dunia cangangi nang taka bawah pada kita. Cangangi. Kita ini ya Allah, kita ini dibandingkanlah urusan dunia nih lawan orang bahari. Sakit kita nang wei ini nah kada sakit orang bahari. Orang bahari pian ya Allah ya Rasulullah. Tulak kesakulahan 7 pal besepida. Ada nang lisit ini nang salawar bakal selapak sepida punek betambal. Weh ini mana ada lagi nang di sebarang rumah atau sakulahannya tuh besepida motor. Ayo, ada kegampangan. Weh ini mana ada kita dengar orang betungkih kayu. Bangkrut perusahaan kapak sudah. Siapa ada nukar kapak lagi? Apalagi kita tungkih batang langsat karena bukunya biar besi siut tuh bang. Batang gatah menciprang. Tungkih. Cuman kenapa kita nih kayak miskin aja di akhir zaman ini nah? Kenapa? Kita ini
karena merasa miskin terus di akhir zaman ini, bukan karena kekurangan, karena gaya hidup. Karena gaya hidup. Di rumah nih balima kan ada kepentingan apa-apa, handphone itu sabutin jin cukup. Amun ada keperluan, tapi kalimatnya harus besin handphone. Maka bilang 3 hari sekali misi kuota. Hah? Amunnya 3 hari sekali misi kuota harganya 50.000. 50.000 kali 5 kada 250 lah. Sepeda motor pulang orang empat buah di rumah. Yup yan. Jarang ini orang bersepeda motor boleh kalau sungai berdua. Nah, bejurut ya pada bilalang sebuah saurangan. Gaya hidup kita nih namulah miskin nih. Makanan pulang ada hakun pisang bejarang, Kentucky, hamburger. Bangsa tarang bulan ada pahyuk lagi ini. Makanan, gaya hidup. Allah karim. Kakanakan anak piak tuh ya, tuh bakuta ini handphone. Hah? La ilaha illallah. Makanya amun kita nih hendak nyaman memandang dunia ini, ujar para ulama, diantaranya adalah undur bi'ain zawal. Pandang dunia ini dengan pandangan pacang hilang. Litashula angkal i'rad anha, supaya kita nih mudah untuk berpaling lawan dunia nih. Karena hakikat dunia nih zawal, bakal hilang. Ayo pian nukar handphone harganya 5 juta. Nukar handphone harganya 5 juta misalnya. Paling nih 6 bulan. Jual janang 5 juta tuh bisa 500.000. Jadi itu kali orang. Hah? Bakal hilang dunia nih. Bakal hilang, supaya kita mudah untuk berpaling dan kita selamatan berataan. Apanya aja coba pian renungakan tentang dunia nih. Jadi kita beisian kakada bukan prioritas itu. Jadi kita berataan nang penting ini apa? Nang penting menuntut ilmu, prioritasakan. Karena ini nang cagar tabawa ke dalam kubur. Nang penting kita membaca Quran, karena bacaan Quran kita ini tabawa ke dalam kubur. Amun kita menganggap penting berduit sama mata itu, orang kafir jin tahu itu. Tapi nyak ada tahu di menuntut ilmu, nyak ada tahu di membaca Quran, nyak ada tahu di sujud, nyak ada tahu di sembahyang, nyak ada tahu di puasa Ramadan, nyak ada tahu di zikir, nyak ada tahu di salawat. Padahal amun pas kayak kita mati, coba pian renungakan. Nang kita selama ini anggap penting, beisi rumah nang ganal penting, beisi motor penting, beisi bini nang langkar penting, beisi laki nang gagah penting. Amun udah mati, nang pian anggap penting itu nah penting lagi lah. Duit pian nang pian anggap penting sehingga pian kada menjadi hamba Allah nang bersabar, kada menjadi hamba Allah nang bersyukur. Ketika pian dalam kubur penting lagi itulah. Kada penting, nang penting itu sekalinya nang kita membaca la ilaha illallah tadi itu nah. Nang penting. Kita membaca ratib atas tadi itu nah, nang penting. Sekalinya itu. Tapi kita belum tahu lagi ini.
Makanya di dalam Al-Quran surah Waqiah itu Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Rabbana absarna, ma Tuhan. Quran padahal kan ini redaksi Quran nih nang pacangan dihadapi oleh orang-orang nang kada hakun beribadah ketika hidup di alam dunia. Mengajar nang dianggapnya penting di luar dari ibadah dianggapnya penting. Rabbana absarna, kami melihat dah Tuhan nih. Umatunah di atas becakut anak buahku, minantuku 4 jua mengambil hartaku, malawanakan bininya, malawanakan lakinya. Padahal ini orang halat, nang kada tahu kisah. Rabbana absarna, umat Tuhan nang kami anggap semalam itu Tuhan, nang kami anggap besi rumah nang ganal, kami anggap bakal kawanan nang kada tahu di ibadah, kami anggap berramian nang melupakan Allah, kami anggap itu penting. Rabbana besarna, kami melihat. Wa sami'na, kami mendengar apa nang dikehendaki oleh orang yang mati ini. Farji'na na'mal salihah, bulikakan kami Tuhan naina, bulikakan kami melihat udah nang penting tuh kayak ini kalinya kan semalam kita anggap mengganggu ini nih, bah iya biar terganggu pulang aku malam Sabtu ada kau berjalanan lalu beli sarik padahal turun gak ada apa-apa menyumbang ada juga tapi mudah kayak terganggu. Rabbana absarna wa sami'na farji'na, bulikakan ulun limbah maghrib udah kesini Tuhan kayaknya tapi udah mati. Nah peminta bulikakan hendak menambahi duit nang adakah, hendak mengganali rumah nang adakah, hendak mengganti motor nang buruk menjadi hanyarkah? Kada kalinya minta bulikakan. Padahal nang itu nang siang malam kita pikirkan kayak apa di ATM kita supaya bertambah. Makanya orang bakhil itunya hakun kehormatan dirinya ini hilang asal duitnya kada berkurang. Orang bakhil sakampungan memarahan orang pamalarnya kada tahu hanya asal duit kada berkurang. Aneh kalau padahal duit ini diciptakan Tuhan bagi pemiliknya untuk menjaga kehormatan. Ada ini biar hilang kehormatannya asal duit nih kada berkurang. Ada nusia nang itu tak hakun liornya sakit asal duit kada berkurang. Aduh seginjir kita makanan kalian nyaman tuh larang makanya. Kenapa nukar nang dingin ajakan takinya nang parak tutup tuh kalau murah. Padahal Tuhan menciptakan dunia ini untuk menjaga kehormatan. Satu. Nang kedua, untuk apa? Untuk membantu kita hidup supaya kita jangan lapar, supaya kita jangan uyuh. Ini dunia duit ini hakun aja balik sak tangan lasu karena sabun, rabit tunjuk karena plat motor, membasuh seorang duitnya ada aja. Hakun udah tersambayang asar aur di bawah motor aku kubut penting harap. Orang namun ada duitnya seorang supaya jangan lapah. Unjuki 50.000 aminnya nambah parfum motornya. Duitnya ada. Ini kada memilih nang salawi ribu. Umpama salah itu. Nah, untuk inya nang bagawi di situ pegawainya kawa melenje anaknya nang sakulah cika. Ampun pembasuhan motor himung usahanya ini payu banyak pahalanya seorang kada lapah. Ada ini lasso ke bawah selawar kubut nang dipalar 50.000 hungang bebenaran nenek. Malam hari raya misalnya lain nang berusaha ini kan lain karena tujuannya ada pulang. Seorang berusaha kada apa kada kawah aja diupahakan mulah wadai upahakan. Ini gara-gara mamalar duit nang itu aku hobi bang jar nang ianya indah kurang duit sehingga la ilaha illallah wa la syarikalah nang 400 kada terbaca
Subuh melandau gara-gara mengambil apam. Supaya kita kawa membaca Quran, kawa membaca salawat, kawa santai, kawa awak kada lapah. Ini gunanya duit. Karena yang kita miliki ini bilanya kita mati berpindah ke pemilikan. Titik. Mudahan kita selamat berataan. Nah, orang yang kada bersyukur ini, orang kada bersyukur nih. Orang nang kada ditulis Tuhan syukur lawan sabar nih bila memandang urusan agama nang ke bawah. Mudahan kita dapat ilmu na manfaat. Bila memandang dunia nang tak ke atas pada seorang, bila kaini dilakukan diamalakannya, maka orang itu kada ada di diwan hamba Allah nang bersyukur, di diwan catatan hamba Allah nang bersabar. Baik jo menyajar aku ni mau bawa berjalanan, jangan-jangan aku bawa lalu pangjar. Si anu tu pangjar kada membawa lalu ke bini berjalanan, ikam ku bawa tapi kada si ngilanjaan. Orang cangangi, orang nama bawa bini memberi makani pulang. Kayak itu urusan agama. Baik udah urusan dunianya menangis. Kenapa? Si bini si anu tuh kalau lama kan mati, jar bini kunang kurus nih kada mati-mati lagi. Ha. Mudahan jangan tabulak balik kita nih nah. Ampihan kita mendengar pengajian ini nah, berperilaku nang itu. Jadi urusan agama canggih nang di atas pada kita. Sehingga kita selalu mengejar untuk berkualitas, makin meninggi ibadah kita kepada Allah. Urusan dunia supaya kita tetap sabar dan bersyukur. Kita lihatin yang di bawah, yang sakit pada kita. Nah, jangan lagi sangkal mau kada baanakan misalnya urusan dunia aja nih tak bagus kada baanakan ini kada ada tuntutan mengenai anak lawan kita. Kenapa? Karena akhir zaman ini memelihara anak, mendidik anak ini lebih sulit dari zaman 20-30 tahun yang lalu. Berbahaya nih. Gara-gara kita beribadah aja anak kada tagaduhi, pas dibawanya ke neraka ini. Jadi amun seorang kada baanakan syukuri. Pandang nang kada sing binian bak. Insyaallah. Dahulu jar aku jar berduit, wah ini jar aku susah. Maka wah ini adalah prinsip bilanya berduit jar banyak kawan. Bilanya kada berduit jar kada bisi kawan. Prinsip itu menurun salah. Itu memang kebiasaan duniawi udah mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Bila banyak berduit banyak kawan, bila kada berduit nang asalnya pakawan gin bapak kada patuh lagi. Memang kayak itu peraturan, dan ini adat nang diciptakan Tuhan, nikmat bagi orang nang bakas berduit lalu kada berduit sehingga kawan hilangan, itu nikmat. Kenapa? Karena amun kita dibakas berduit lalu ada berduit lagi, kekawanan masih ada umasupannya kita. Nah, membicak kita nah umpama dahulu bakas alpat supiran makan di restoran terus, wah ini membicak makan pulang di pujukan mencari yang paling murah karena ada berduit lagi. Coba jakanya kawan manihatan yang berduit-duitnya masa ditapas semua kita. Kayak nabi ilang kawan bersisir rumahnya seorang menyiwa bakas bahari rumah tingkat 4. Wah ini bidakan, mah dituntun ke kawanan yang sugih kayak pemenderitanya kita. Jadi amun kita kada berduit lalunya berjauhan nang berduitnya, kakawanan kita bubuan bidakan juga kada supan. Nikmat itu jangan disangkali. Makanya ujar Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, mudahan kita dan anak cucu keturunan kita dapat rahmat dan manfaatnya dunia dan akhirat. Ujar Imam Ahmad bin Hanbal di dalam kitab An-Nihayah wal Bidayah, apa jersidin? As-sabru alal faqri, orang sabar atas kepakiran, martabatun, itu satu kedudukan yang tinggi, la yanaluha illal akabir, tidak bisa mencapai itu kecuali orang-orang besar di mata Allah. Jadi amun hendak menjadi hamba Allah yang besar di mata Allah, sabar atas kepakiran ini. Karena kada kau sabar atas kepakiran itu kecuali orang-orang memiliki martabat tinggi
di hadapan Allah, dan la yanalha ilal akabir, tidak bisa memiliki itu kecuali orang-orang besar di mata Allah. Oh, ayo ya, nikmati ini kita, mati, pandang dunia ini pacang hilang juga supaya mudah lawan kita menghadapi kehidupan nih. Tapi kalau sakit orang bahari bujung, nah kita nih jadi merasa sakit nih, gaya hidup aja, gaya hidup kita nih. Nah ya Allah, bilang di Subarang situ nama Sigit ya, bisa beda motor ini, kayak indahan berjalan. Makanya kita nih hanya umur 35 asam urat sudah, ada bergerak lagi awak, ada olahraganya lagi. Subhanallah, bahari kita sandal capal itu akan beluang ya kalau dibawa berjalan. Wah, karena banyak berjalan jadi lisit, ada kegampangan. Makanya orang bahari sihat-sihat awak, ada orang ini naik motor basi, masuk ke kantor basi, naik pulang ke motor basi, hendak ke warung, ke ruang makan nang basi, bulik pulang ke rumah kamar basi, datang di mana paluh keluaran. Ada lagi makanan pulang, wih ini nak ada berkimia, sulur lawan rabung bener lagi. Sulur lawan rabung. Di luar pada itu aku bilang berkimia beratan. Makanya pian namun hendak nukar sayur cile cari nang behulat. Zaman ini nih cari nang behulat, karena bila behulat berarti kada beracun itu. Tapi yang pina lamak-lamak, pina hijau-hijau, hati-hati nih kalau pina banyak obat samprutan di dalamnya. Kita kembali kepada pembicaraan ini. Nah, orang yang melihat agama di bawah pada inya, melihat dunia di atas pada inya, bila itu kelakuan kada akan ada di dalam diwan catatan kehidupan orang-orang yang bersyukur dan bersabar. Minta aja kesimpulannya. Nah kemudian wal maqalatus sabi'ah wal ishrun, kemudian perkataan yang ke-27, qala syairu, berkata pensyair, min bahril kamilil majzu, dari bahar kamil. Ini arut lah al majzu, ini arut pembicaraan bahar kamil ini macam-macam mananya, timbangan-timbangannya nang mustafilun, fa'ilun, mustaf, ini ada pembicaraan. Ayo kita ada membicarakan itu. Ya man bidunyahu istagal, ya man bidunyahu istagal, wahai orang nang dengan dunianya sibuk. Qad garrahu tulul amal, sungguh ditipunya panjang angan-angan. Wahai orang yang sibuk lawan dunia, saya kada ada kesempatan beribadah, kada ada kesempatan menuntut ilmu, kada ada kesempatan berzikir, dunia aja, angan-angan selalu dibangunnya. Awalam yazal fi gaflatin, atau dia senantiasa di dalam kelalaian, hatta dana minhul ajal, sampai dekat daripadanya kematian. Udah garing hanyar, bu jadi jakanya aku sihat jar ke pengajian, aku jar malaikat mesti kan lagi sihat ke mana. Bu jar aku jakanya anum jar pada betah aku tulak lagi anum ke mana. Ini padahal kematian ini adalah perjalanan yang kada pernah libur, perjalanan yang kada pernah libur. Ini kematian, dan kita husnul khatimah beratan. Kada pernah libur perjalanan kematian ini. Kada tahu siang, kada tahu malam, kada tahu hari nyepi, kada tahu hari haji, kada tahu 17 Agustus. Ini kada balik liburan perjalanan kematian ini, dan kita semua berjalan untuk menuju kematian. Mudahan kita husnul khatimah. Hatta dana minhul ajal, sampai parak mati. Al mautu ya'ti bagdatan, kematian ini datang dengan tiba-tiba. Sakitnya orang ini, sakit pian. Kayak ini aja gin lah, kayak ini aja nah.
pian nih umpama bejam tangan, jam tangan ini liwar pian sayangi, liwar pian sayangi, kemudian diambil bahadapan nang maambil ni ipar, maka jam tangan pian ini bilanya pengantinan nenyer pian pakai. Di luar dari itu nang kada pian pakai gin pian jingok pian lap andak pulang kalamari tarik supaya baterainya misalnya kada mati. Misalnya, nah, diambil bahadapan lawan ipar kayak pian muaranya lawan ipar tuh ya. Sama kayak pian macam-macam dunia nih dicintai. Lalu datang Tuhan menyatakan ikam mati. Idza jaa ajaluha kayak apa kada sarik lawan Tuhan ngene ya. Maka ujar Quran, wa man sakhita, ujar Allah, wa man sakhita sakhitallah, wa man radiya faradiyallah. Siapa murka lawan Tuhan, Allah lebih murka lagi lawan inya. Siapa rida, maka Allah lebih rida lawan inya. Bayangkan pian kena. Kenapa? Karena kita ini kasubalahan mencintai dunia. Hanya kita tinggalkan rumah belum tuntung, maka hendak kita ini rumah nang mewah. Kayak pegelisahnya kayak menuju kematian. Duit banyak benar, di ATM sekian, di bawah tilam sekian, maka ada tababariakan. Hanya ketahuan nih duit nih kena cager jadi ampun si ano kayak apa kita yuk. Muka ada sarik kena lawan Tuhan. Dan kita selamat beretaan. Ini namun kita kada mengaji ini kita terus-terusan terbuai dengan mimpi-mimpi duniawi. Padahal ujar syair ini, al mautu ya'ti baghtatan, kematian ini datang dengan tiba-tiba. Wal qabru sundukul amal, dan kubur ini adalah petiknya amal. Jadi kayaknya kubur ini sundukul amal, patiknya amal. Amun kita lagi hidup baik lawan tetangga, baik lawan keluarga, baik lawan handai taulan, baik lawan teman sepergaulan, maka di patik kematian kita adalah kebaikan. Amun kita jahat, kita buruk, kita kelakuan kada baik, wal iyadzubillah, maka di patik itu pun adalah wadah keburukan, kejelekan dan kejahatan. Kau lagi keluar kita lah. Nah makanya wal kabru sundukul amal, kajali aja kebaikan nih kapati kita. Kenapa? Karena kematian ini bukan makin menjauh, kematian ini makin mendekat. Isbir ala ahwaliha, sabar aja atas huru hara dunia ini, sabar aja kita. Kada lawas biar Said Gigi kita nih amun mati ampi Said Gigi. Nah dunia nih kayak ini bang, lawan dunia ini undur bi'aini zawal, jar para ulama. Kita memandang dunia ini, pandang bahwa dunia ini bakal hilang. Lihat di dunia ini, amun kada kita meninggalkan inya na meninggalkan kita. Contohnya di batang tubuh kita nih nah. Nang pandudian tumbuh gigi, tapi nang pandahuluan tapacol gigi juga. Hah? Mata bang, nah bakasnya dahulu pengajian di belakang SMP 1 sini kada betasmak. Weh ini Mbah Kuruna betasmak udah. Nah kada anu lagi nih huruf nah ini dia anu. Cuman sedih kita lah. Memang kalau kita memandang dunia ini bi'aini zawal, memang kayak ini dunia nih. Amun kada kita meninggalkan inya na meninggalkan kita. Kayak nak kembali kita saurangan, bakas baanak, babini, berdua, sarantang saruntung kayak nak. Nah, kayak nak anak udah mulai menjauh, inya kawin kayak nak, berumah ke anu, dibawa lakinya ke anu. Nah, kukuturan berduaan pulang. Imbang nang berdua nang ini pulang, nah saikong hilang.
tinggal kembali menjadi angka satu. Itu kita panjang umur, wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi afala ya'qilun. Batang tubuh kita kayak kekanakan pulang. Dahulu kita dituntun lagi kekanakan, weh ini dituntun pulang, dipapa hendak bakami, dipapa hendak bahira. Kalau perlu ini dibasuhi kena bakami, dibasuhi bahira, disuapi makan, dibajui kena, kayak kembali kepada kekanakan. Asal kita ini nu'amirhu nunaqisu, dipanjangkan Tuhan umum penyinggungan kayaknya, satu tumat penangisan kayaknya, parawanan kayaknya. Nah, lihat di kayak kekanakan dah. Abah tulak lah jorong, menangis hendak umpat. Sekali dibawa hendak bulik. Ada nang kekanakan ini, anak ulun juga umpat indah, tinggal ke dahakon, malihnya ini. Ya pene umpat indah tinggal ke dahakon. Ya pene. Nah kayaknya akan kembali ke itu menpanjang umur. Cuman tinggal lagi tabiat kita lagi sihat ini nah kayak apa? Seapa lagi hidup kita nih? Isbir ala ahwaliha, sabar atas huru-hara dunia nih. Dan ujar Imam Ahmad bin Hanbal tadi, asabru alal fakri martabatun la yanaluha illal akabir. Sabar atas kepakiran ini adalah satu kedudukan tinggi, tidak bisa memiliki kedudukan tinggi ini kecuali orang-orang besar di mata Allah. Jadi bila ada orang yang pakir, kita nih ditakdirkan Tuhan sabar atas kepakiran itu, tenang aja hidup, tetap aja beribadah. Orang besar di mata Allah itu, walau di kampung kada dianggap apa-apa. Mudahan kita salamatan berataan. Kemudian sambungannya, la mauta illa bil ajal, tidak akan terjadi kematian ini kecuali dengan ketentuan. Bila sampai ketentuannya, berduitkah, rahatan berduitkah, sihatkah, rahatan kada sihatkah, bila sampai maka innalillah wa inna ilaihi rajiun. Banyak aja kalau kita bertamuan keluarga nama nunggui nang berdahulu mati. Ada saya kong berdua ini, nah sidin ungut manui garing nih keluarga kayaknya sigar pulang keluar pada rumah sakit, hahalat nang sami minggu masuk pulang ke rumah sakit. Sekalinya nang garing ini kada mati-mati, nang tunggu nang mati. Kada sedikit nih. Nah makanya warawat Dailami anna sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala tarkud dunya amarru minas sibri. Ini seperti apa kayaknya kalau kita hakun meninggalkan dunia ini lebih pahit dari jadam. Sibri itu lebih pahit dari panawar sampai jar guru bare. Kita meninggalkan dunia nih kada segampang itu Pak. Nah seperti apa ini pembicaraannya hadis ini, insyaallah akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل سلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.